Pabakuyok. Tarang! Das, tugsok-tugsukan. Ito, dara. Di ba na pa kulang? Tingnan mo gano'n yun. DIY na guys. Sige na. Okay na na. Wow! Wow! Ay, kung di magkasya sa na, isa mo sa na ninyo. Iyo na sana. Iyo na sa. Friends and family all around. Let's make a wish tonight. Panis, mga art. Sige. Laughter fills the air. Oh, alam mo. Love is everywhere. Oh. Yun, siya daw. Taking DIY. joy inside. Perfect. Oh, sunod mo na rin. Everything is just Si Sir, si right. Kaiser, ang tunga. Happy, happy birthday to you, Tura, tura. to you. Wow. Happy, happy birthday. This day is all for you. Remembrance of the Earth, Ben. Ako na i-post ha. Memories will create. Anak, ayaw itubo kay para dili mo Together kuan. celebrate. Pasama di saya ban haji kay. Wrap the gifts with care. Good vibes we all Ang bagay na kasi mga babae man mo sakto dai diri nanday mo tubangan ang babae dai. Sila kayo. Okay. Hi guys. Daghan kita ga birthday guys. dance and Di man masulat sa kwanta na nilang alam diya sa cake mo nang ana nang parod. stand out in the crowd. Para ka tabi sa eskwelahan ni katanong pug katoy sunflower. Moments like these rare. Show the Yung love happy we birthday. bear. Sila din sa Happy, happy That's birthday. all. Abangan mamaya. Abangan mamaya. Kita na. O, ito na rin yung sa happy birthday ito. Si Ate Minerva, happy birthday. Yay! Welcome to my vlog. Sure, Tagalog yun na siya. Walang kailangan mag-Tagalog. Memories will create. Ay, kasama na siya konti. Kituluan na mo. Together celebrate. So, yan. Wrap the gifts So, with mga care. pasimuno sa lahat. Good vibes we all Kasi hi na share. may vlog. O, diba? Dance and Hindi ka na sing siya along. magkasagot. Stand out in the crowd. Moments like these rare. Show the love we bear. Happy, happy birthday. Yan na lahat. Thank you for watching. Happy, happy birthday. This day Sana is all. all for you. Tama nag-birthday. At Cherise, isa-isa yun. Smile. 1, 2, 3, smile. Siya pala si Kia Japet. Yung pangalan niya, saan na yung genre? Japet. Cherise! Oh, back. Next! Picture. Picture of blue. 1, 2, 3. Oh, smile. Yeah, tanaw man. Hoy, tanaw ko yan. 1, 2, 3. Smile. Oh, panis. Oh, sana sa Ate Minerva. Ate Mini. Uy, Ate Next, Mini. Ate Mini. Tama yung mga flowers. Mga flower. Ayun, dito. Smile. Oh, panis. Kunwari ni Blow na kandol. Charat! Sinong sunod? Ay, wala pa nabot ang uban. Wala, napa yun sa si Nodi. Narinanawag sa kuwaga. Wow! Uy, pwede ba picture? Picturein mo kami, dalawa. Ano, video mo na yan, agad. Makipicture ka. Happy birthday, best friend! Hey! Birthday niya. Gulang-gulang na akong amiga. Chares. Sapa? Mana? 1, 2, 3. Ah, Yay! Asan na ba September? Wala pa man Ubang September, wala pa niabot. Cutie kayo. Sige, that's all guys. See you mamaya sa kainan habhaban. Ano si Nodi. 1, 2, 3. Ma'am, asa na ni mo i-deliver, ma'am? Chor. 1, 2, 3. Ay, cute kayo.